Azul, azul. Muqlet kan amek i tecbeḥ tmurt. Aql-aɣ rrif n Tizi Wezzu. Ass-akini, tagnawt teṣfa. Ula d aggur atan yettbin-d iwsawen-ina. Ala waggur. Voilà. D'ailleurs, dɣa, c'est l'occasion ad wen-id-awiɣ lemtel-akini, anda tenna-yas tmeṭṭut: ma aggur imuqel-d ɣur-i, itran anda bɣun rran. Voilà. Ata c'est une vidéo rrif l'arrêt n Mɛatqa. Ttekkaɣ daymen syakini bac ad lḥuɣ ar la gare tiswiɛin. Voilà. Malheureusement, anda zedɣen akka yimdanen dakini, lawan kan akini, les eaux usées, amer lebɣi, ilaq ad ten-ɣummen, axaṭer ttaken tizit, u tizit-nni nugad ad d-tali tizit-nni yuɛren. Tizit-nni yettḍurrun. D'ailleurs, yettraḥ lḥal dakini akkit umkan akini. Malheureusement, xas ttṣawer cebḥent, meɛna akka, imekwan akini, twalam amkan akka akk les eaux usées yettɛeddayen syakini, à ciel ouvert, amer lebɣi, la commune ad texdem, c'est un projet. Ilaq ad tɣum. Voilà, tanemmirt-nwen, ar tufat.